Assalamu alaikum warahmatullah, murubbi sáb. Ekkán dase mani bútore goponiyota hóbor failam de, yián dase hákiki sóiyi no buzó. Mouloi Mustak loiyóre dase Ataullah sáb loiyóre bóle mani ek zagat táki de hámicá. Yárfore Burhán hoó de, Burhán loiyóre bóle, yárfore zaiyóre Háled loiyóre dase mani tim sira gorí loiyóre ila gorí táki to. To zin bajet tajet gola fore, zin niki bajet tiya tuwa ei sei niyan risib gora fore, bekkín dase Ataullah mani ki goitto? Hisab kitab goitto, ete mani ki goitto wa? Inore mani monitoring goitto ar ki. Toi Burhánor dó dase Háled tar zin niki tim asé, ere itarare homoston zorurot fura gorí bóle lagói dito dua, beci no dito. Ze harone zai de itara mani hoijja bazaiye, hoijja bazai itara tim bák ói giyé. Ataullah loi Mustak loiyóre dase fore giyé de hóbor no accíl. Ataullah loi Mustak loi fore giyé de hóbor no accíl. Yárfore dase itara manúic nene itara bútore hóbor no lon ni hoóre giyé de dahá no zai kene de itara hóbor no lon ni hóbor loti loti faiye de ore Nepalot Indiar borderot Moimonsing hoó de zaga enar maze hóbor faiye de, hóbor faiye lai itara duní zone Burhán loiyóre Hálid loiyóre mani refere, net diyére dóra diye hoó de, buijjó né? Hálid dase Ataullah zaga maze tíya fariban, Mouloi Mustak zaga maze Burhán tíya fariban. Yián hákiki sóiyi hóbor. Buijjó né? Hálid ze guruf loi asé, hé guruf or maze bajet no za. Bajet hom za. Kiyólla Ataullah r átor maze bajet rakí de beci. Uitara honor dhila soli fare fán gorí, héçe bajet za de tura gorí. Itara honor dhila soli fare fán. To Hálid ze tote din bec gorí bóle bajet maigge, Ataullah loiyóre matamati óiye. Híya tara Ataullah híyantu hé, hítarattú siri ói giyé de guruf iín loi, manúic ziín asé iín loi, héçe asé fán gorí táikke diya. Kintu Hálid te dó hoói no fari te hoçé giyé de yián. Ya hítarar maincé hoódde Hálid te uddá hoói no fare, hoçé giyé de yián. Yián hók hotá uçér. Bangladecóttu Cék Hasina loi bóilliyaré, parliamentor no hoiyaré dai efán óiye de yá. Onora hoddúrottu tulódde video gán? Onora video kiyólla tulódde? ARSA ye añáráre beci zulum goijjé, yiánolla añára ARSA no saidde. Yián onora beggúne ekka bacá hoódde né? Ki goijjé de onoráre? Hondilla hondilla zulum ókkol goijjé? Maa boinoré suna sani tiya foicá dahati goijjé na? Manúcor gór tor báinne na? Tuáñra ARSA só na? Tuáñra ARSA zulum goijjé na? ARSA añára zulum goijjé, yíanolla bóli añára ARSA no sai.